Sebelum acara èmolaè ampon dâpa'. Ternyata kol 3.30 buru ongghâ. Dhika nyo'-nyo' ghi' ta' apidato, men. Bhânten ghulâ marèna langsunga ka Kelompangan, Kecamatan Ajung, Kabupaten Jember. Dhâddhi, saporana mènabi ta' patè samporna karna bâktona ampon cokop malem. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, kaulâ pernah mangghi sèttong dhâbu dhâri Habib Umar. "Laisal ilmu hadafan." Ilmu itu bukan tujuan. Tapi tujuan orang mencari ilmu itu adalah al-wusul ilallah. Dâpa' ka Allah. Mangkana tojjhuna seorang murabbi atau syekh ka'dinto ka morèd, èngghi ka'dinto isalu qalbil murid ilallah. Terro madâpa'a atèna morèd ka'dinto dâ' ka Allah. Maka ka'dinto para rabu sè ètegghu' orèng-orèng salaf dhimèn ta' andi' tojjhuwân santrè ka'dinto èpaalèm. Sobung. Èpapènterra, sobung. Tapè atèna èpadâpa'a ka Allah. Èpadhâddhiyâ orèng soleh atau minimal lebur ka orèng soleh, orèng-orèng sè dâpa' ka Allah. Akadhiyâ taujihat, irsyadat dhâri kèyaè ghi' bhuru. Dhâddhi santrè ka'dinto èpadhâddhiyâ orèng bhâghus, bân lebur ka orèng bhâghus. Tapè orèng bhâghus ka'dinto para rabu sè abdhina amolja'aghin, walaupun secara definitif orèng soleh ka'dinto ta'riffa ghâmpang, al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadih, kan ghâmpang. Melaksanakan kewajiban kepada Allah dan melaksanakan kewajiban pada sesama, kan ghâmpang, mon ghâni bhâsa'aghi. Tapi itu untuk kesempurnaan menjadi orang soleh, ghânto malarat, apalagi Musleh. Ya, Musleh kan nyaman nih, kan. Bânnè Musleh ongghuwân, ghun nyama, apalah arti sebuah nama, kan. Jhâ' pon Kè Sattar lambâ' ka'dissa'. Bâdâ orèng anyama Ribut tadâ' napa. Orèng nyama Salamet ètangkep polisi. Kè Sattar sè adhâbu, "Sampèyan jhâ' ghighir ka kaulâ." Jadi, apalah arti sebuah nama? Sèngghâ para rabu kriteria santri ka'dinto bânnya'. Bâdâ sè amanaè sinnya itu apa, nunnya itu apa, etta itu apa. Ada yang memaknai bahwa santri itu adalah akulturasi budaya. Ada yang memaknai santri itu, jâèpon Kè Hasani Sidogiri, "Huwa man ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'u sunnatar rasulil amin, wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqti wa hin." Orang yang berpegang teguh terhadap tali Allah, mengikuti sunnah Rasul, tidak miring kanan, tidak miring kiri. Dia selalu berada di atas garis, tidak pernah keluar dari garis. Jadi wasatiyah. Orèng panèka selalu berada nèng nga'-tengnga'an, konsisten, istiqomah, ta' ghâ-oghâ. Kan nèka, kan? Ya, tambu angin dari bârâ' èngghi la pagghun, tambu angin dari tèmor èngghi pagghun. Jadi orangnya konsisten. Itu santri. Dan masih banyak pemahaman-pemahaman lain. Dhâddhi santrè ka'dinto sareng kèyaè terro èpadâpa'a ka Allah atèna. Terro èpadâpa'a ka Rasulullah atèna. Nah, kalau ini yang menjadi tujuan asal dan ini dapat diraih, apalah artinya kerusakan zaman? Tidak akan pernah berpengaruh dan tidak akan pernah terkontaminasi terhadap perubahan zaman. Persis sareng jhuko' bâdâ dâlem tasè'. Jhuko' bâdâ dâlem tasè' ka'dinto para rabu ta' noro' accèn, padahal odi' nèng dâlem aèng accèn. Sè accèn polana la kalowar. Èmasèn bân orèng. Lerres iki. Dhâddhi, santrè kaulâ ajunan ka'dinto, sebagai alumni pondok pesantren ka'dinto, bilamana hatinya la dâpa' ka Allah, la dâpa' ka Rasulullah, dhigghâl makè la kerusakan zaman ampon la, gridhu la ka'dinto panèka. Ndak ada masalah, ndak ngaruh. Anapa? Filternya ampon kuat, padâ bân jhuko', odi' nèng aèng accèn, tapi tidak terpengaruh ka accèn. Ampon yos-miyos ka Jakarta, ka Papua. Pajhât la rèng Madhurâ panèka jhât la perantau ka mana-mana. Di mana ada tempat pasti ada orang Madura. Lerres, ghi? Kaulâ pernah bâdâ WA, ternyata ka'dinto padâ dâri Alaska. Koh, Alaska, rè ta' rèng negara bagian Amerika, negara salju. Kaulâ mèkkèr, "Sapa orèng kennal ka engko' orèng Alaska?" Jhâ' ètanya'aghi, "Pak, rèng Rosbâjâ." Jhâ' mon rèng Madhurâ, can. Alaska. Dhâddhi, mon ghun masalah merantau Jakarta, oh, biasa. Malaysia. Para èkaandi'â Malaysia. Bânnè merantau mon rèng Madhurâ, ngandi'. Hah? Èngghi, kan? Kaulâ pernah pangèssè pangajian online, ghi' virtual, ghi' bâktona corona ka'dissa', sareng para pekerja di Amerika. Rèng Madhurâ kèya, jhâ' mon Madhurâ. Di mana ada tempat, di situ ada orang Madura. Hebat. Ya, torè ajunan merantau ke mana saja. Tapi asalkan atè ka'dinto la dâpa' ka Allah, dâpa' ka Rasulullah, maka ka'dinto tidak akan pernah terpengaruh oleh keberadaan, malah bisa mempengaruhi keberadaan. Ya, itu teguh kaulâ. Teguh. Ka'dinto ollè padâ sèttong tojjhuwân. Èngghi? Dari semua profesi, oh, èngghi, dhu ma' tor-ngator. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' osa ator, kodhu alako nèka, kodhu alako nèka, kodhu alako nèka. Alako napa? Ya terserah, jhâ' kalakowan ta' ètettowaghi. Bâdâ nèng Al-Qur'an, "Bertanilah." Bâdâ. Hah? "Berdaganglah." Yo, bâdâ mon nèng dâlem Al-Qur'an, dhâghâng sè ta' rogi, "Yarjuna tijaratan lan tabur." Bâdâ. Ghuru akhèrat, ghuru. Bânnè tanè kanto, ghuru. Èngghi. Èngghi kassa'. Tadâ', tadâ'. Dhâddhi, sampèyan alako napa bhâi sè pentèng halal, ta' dhâ'âr bhârâng syubhat, bisa manfaat untuk keluarga, monggo, terserah. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto punya kemampuan masing-masing dan punya keterampilan masing-masing. Tidak bisa memaksakan. Karena bâdâ dhâbu para rabu, "Rejekkè ta' nèng tèro, mon ghun lako kennèng tèro." Abdhina andi' ghuru, asmana Ki Haji Muhammad Hasyim Zaini, Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo, adhâbu, "Tekuni satu bidang, maka satu bidang itu akan menjadi ma'isyah bagi kalian." Jhâ' oke. Bâjâ la ajhâi', la jhâ' lèngan, la ajhâi'. Hah? Sering neng ajhâi'. Padâ rèng ngojek, la ngojek, Ka'. Jhâi'na la èjhuwâl. Èngghi mon bâdâ rèng anu. Iyâ rèng laèn, mon bâdâ panompang, mon tadâ' panompang. La dhâddhi tokang ojek. Ngabâssaghi ta' patè bâdâ panompang, ngèdhing nyan mon alako ka kassa', saè, ko'. Lagi bhâi bhândhâ sepèdana. Mangkat. Abâ' bânnè ollè pèssè, para rabu. Sakèrèmè pèssè sè molèya. Ajunan dhâddhi tokang jahit, bismillah, profesional. Sènga' lo. Kalau itu profesional, larangan bân sè laèn èbâjâr bân orèng. Punya ciri khas umpama. Larangan bân sè laèn, èbâjâr bân orèng. Satu, tepat waktu. Harga oke, kualitas oke. Bâjâr larang, sala larang antri. Apa? Profesional. Lerres iki. Coba ajunan aghâbây nèka mebel, mebel. Mèka dhika dhito. La pamapan sakalè. Tekuni di situ, paghânteng pajhât ghânteng, palampèrna pajhât mapana. Wah, ngallè pagghun orèng. Larang kan. Rèng Madhurâ ka'dinto, ompama, conto. Bâdâ orèng mokka' toko biyasana kol 9 malem la notop. La jhâ' totop sakalè. Orèng lem-malem ka'dissa' la jhâ' totop sakalè. Dhâddhi orèng ka'dissa' sè lè-mellèya pagghun entar ka ghânèka. Arghâna palarangan, anapa? Bo, sè sedheng ta' tèdung. Ya larang. Ejjhâm kol 7 malem paghi' mellèya roko', ya nambâ 1000. Engko' rè bâjâna tèdung ta' tèdung. Tidak ada masalah. Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah. Jelas, ghi? Nèka, maaf, ka'dinto abdhina mator kadhi ka'dinto karena mangkèn ka'dinto banyak pemahaman yang sudah lengser dari aslinya. Sènga' lho, pondhuk nèka ta' nèng obâ bhunten. Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih, ghuru ta' nèng obâ bhunten. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Kalau saya boleh memahami, sharing mangkèn, ghi, saporana mon sala. Sampèyan ma' ngonjhâng. Al-jadidil aslah itu menurut saya adalah sistem. Sistem. Al-qadimis shalih itu adalah pondasi dan prinsip. Teguh nih. Madrasah, nèka bâdâ kelas 1, kelas 2, kelas 3, mon bilân satu polè san la sanawiyah, 2, 3, mangkèn binè satu polè, pon. Terrossaghi, Pak, kelas 7, kelas 8, kelas 9, dan anu, kelas 10, kelas 11, kelas 12, adâ' lambâ'na. Ghânèka sistem namanya. Jadi kurikulum bisa berubah, tapi mohon maaf, prinsip jangan dirubah. Ya, torèn pondok ka'dinto mengikuti perkembangan zaman, teknologi monggo, sistem monggo, ajunan infrastruktur pemapan, ala-ala pondok modern, ya torè, tapi prinsip jangan dirubah. Nilai-nilai salaf jangan dirubah. Kalau nilai-nilai salaf itu dirubah, maka pondok pesantren sudah keluar dari ciri khasnya. Ketika bukan, tidak ada ciri khasnya, maka ghânèka pas persis bân rèng lakè' satengnga mateng. Èkoca' lakè' bânnè, èkoca' binè' bânnè. Èkabinèya, dâ-padâ dhi'-andhi'. Bukan iki. Iki kan. La dâ-padâ dhi'-andhi'. Ta' èkabinè tapè potong nengnga' ghânèka. Lah nèka nyaman satengnga matang. Nah. Itu namanya apa ya? Tempat yang kehilangan identitas. Lerres, ghi? Tempat yang kehilangan identitas. Seseorang yang kehilangan identitas. Èkoca' binè', lakè'. Èkoca' lakè', binè'. Nèka nyaman kehilangan identitas. Lah, pesantren juga begitu. Pesantren jika sudah keluar dari prinsip, itu namanya pesantren yang kehilangan identitas. Kitab kuning, prinsip itu. Jhâ' obâ jhâ'. Dina jhâ' harkatè. Torot makèlè koca' produk gagal. Ana' ghulâ. Ana' ghulâ nè soro maca kètab. Sala pamacana. Bi' ghulâ, ma' sala, nyo. Produk gagal nè, Bang. Arapa? Ma' ta' èharkatè, kok. Tidak, jangan harkatè. Mangkèn cetakan-cetakan baru sudah banyak diberi harkat, èngghi. Salah sami beri harkat, bâi beri terjemah. Ampon, jhâ' harkatè. Mèlè ajhâr nahwu. Mèlè ajhâr sorof. Itu jangan sampai hilang itu. Mèlè pagghun pondhuk bâdâ, pagghun bâdâ. Ano, ghuy pulpen sè nèka ghuru ngartè'èn, jero. Utawi, utawi, torot ghuru utawi. Makè la ta' sesuai bân ejaan bahasa Indonesia yang benar la torot. Ghuru prinsip itu loh. Jangan dirubah itu. Dhinèng Zaid ampon rabu, panèka rabu pasèra Zaid, terros sanèka ghuru. Torot, torot. Utawi panèka torot ghânèka. Ghânèka jhâ' obâ, itu prinsip. Parkara sistem, monggo, ya atorè ajunan. È ka'dinto èpamaso' komputer. Karena pajhât ka'dinto linknya harus terkirim ke Kementerian Agama, berapa jumlah santri. Ya atorè, itu sistem. Tapi prinsip nèng pesantren jhâ' obâ. Contoh, istighosah, sholat berjamaah. Jhâ' obâ ghânèka. Adhâ'âr malarat, jhâ' obâ. Jhâ' rèng rowa sè dhâddhi carèta. Mon adhâ'âr man-nyaman ghâllu kan ta' dhâddhi carèta. Bâ'en lambâ' sè matadhâ entar bherrâs. Nèka kan dhâddhi carèta kan. Èngghi kan? Hafalan, hafalan, hafalan nazam ghâruwa. Jhâ' obâ ya. Torot dina mon makè lè koca' kona, jhâ' sè kona sè lebur. Èngghi kan? Buktèna dhâ'ârân saos samangkèn makè la bânnya' dhâ'ârân sè cem-macem, mangkèn sè èsarè sè kona. Torè, bentar saja. Bismillah. Rèng bânnya' rèng ta' kottha nèka. Rèng dhisa kèng mangkat ka kottha. Èngghi kan? Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Mangkèn nèka bânnya' restoran sè èsarè adalah rumah makan mewah. Apa mewah itu? Mèpèt sawah. Dhâddhi bânnya' orèng-orèng pejabat, orang kaya raya, ngakan ghâri compo'na la ta' nyaman. Dhâddhi terro ngakan nèng pèngghir sabâ, entar ka bârung sè view-na view sabâ. Ta' rèng abâli ka konan, Ka'. Abâli ka ghulâ bân lambâ' bân sampèyan ghi' bâkto alandhu. Kan jhâ' dhâ'ârân palèng nyaman kan nèng sabâ. Mon parlo pèrèng, pèrèng ta' osa koraè. Jhâ' apana sakalè. Bersè jhâ' bersè napa nèka? Lerres, ghi? Contoh lagi, torè. Mangkèn nèka sè sarè dhâ'ârân. Oladhi panjhennengngan. Mènabi bâdâ acara, pas bâdâ nasè' potè bân nasè' jhâghung. Sè tadâ' kadâ' sè jhâghung. Anapa, Jang? Nèka ta' anu, bhunten, ta' matèngghi ka kadar ghulâ, apa macem-macem. Dhâddhi sè sarè sè nakonan. Ayo. Polè bâdâ. Ditengarai oleh para ahli kesehatan bahwa sayur yang sama sekali tidak ada efek samping adalah meronggi. Itu prinsip, ndak bisa dirubah. Ghi, ngghi, ghi? Ghi pon, abâli ka adâ' polè. Mangkana sampè' bâdâ sèttong adagium orang Arab, "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan itu tetap dimiliki oleh generasi sepuh, walaupun secara kasat mata seakan-akan lebih alim sè dhâ-ngodâ. Pagghun keutamaan tetap dimiliki seppo-seppo. Nah, pon. Paham, pon? Jelas, pon? Ngghi, pon. Lanjut. Ta' bhâjâng, iyâ. Napa sampèyan molaè ta' nènga bhâjâng? Pola la bâdâ head sistem baru, pola. Saporana, Ka'. Nèka ghulâ molaè ghellâ' èkèrèmè. Kan ghulâ mangkat ka Jember. Allahu Akbar. Nèka ta' nangkong. Tingkat kedalaman neng daerah Jember nèka mangkèn parappa'na gempa, mangkèn nè. Ghulâ cemma', lesso. Ngara malaèkat sè tokang niop trompet, ghuru. Ngara la molaè tes-ngetes, ghuru, ngara. Tes, tes, satu, dua. Padâ bân son mon ghi' buru odi'. Anè mon èrot-torot leddhu kabbhi nèko, Pak. Nèka èkèrèmè polè mangkèn dâri BMKG ghulâ. Gunung Kerinci erupsi dengan ketinggian abu mencapai 700 meter. Di Kerinci. Ah, Semeru leddhu. La kantang ato'-beto' kabbhi nèko, Pak. Malar moghâ dâl ta' ngelkella. Mon ghun to'-beto' sakonè', kan, kè mon dâl ngelkel sanèka. Apa dâpa' kan, apa la. Sampèyan ngoca', "Tenang, kè, Madhurâ adâ' ghunong odi', kè." Makè tadâ' ghunong odi' jâ' Madhurâ nèka kapulauan. Kapulauan berarti kan èkalèlèngè tasè'. Apa mon pas abâto' tasè'na? Ter salamet, nah. Ter salamet, nah. Ampon, lanjut, ghi. Si. Bhâjâng, Buk. Mon ghulâ marè jama' jâ' ka Jember. Ta' temmo marhalan di ghulâ. Dua, dua. Nomor dua. Kaulâ matora ka panjhennengngan sè hadir ka'dinto. Nèka saporana. Nèka atap. Nèka ghentèng. Èlè di-seddi'na ghentèng ka'dinto pas bâdâ petalangan. Onèng petalangan itu? Sip, padâ berarti bahasan. Kaulâ tako' ta' padâ, ghuru. Apa bâdâ petalangan? Aèng nèka maka aghili, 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 nyombher lèbât petalangan. Ngghi? Aèng sè ghâgghâr è attas langngè', ngghi, ghâruwa fadl dâri Allah, fuyudat, al-fuyudatur rabbaniyah. Ma istilah tasawuf nè. Dhâddhi paparèng. Maka paparèng ka'dinto ta' bisa bhunten èbâddhâin, ta' bisa ollè paparèng ka'dinto mènabi ta' narada lèbât petalangan. Nah, asy-syaikhu kal mizab. Guru itu padâ bân petalangan. Yanzilul faidu min bahrihil muhit ila qalbil murid. Maka paparèng dâri ajunanèpon Allah sè luas ka'dinto dâri bahtera keluasan milik Allah itu tidak akan mungkin bisa ètarèma bân morèd kecuali pajhât narada è bâbâna petalangan. Bâdâ orèng mangoca', "Enten kaulâ ta' ghuruwâ." Bâdâ rèma, langsung narada, langsung di attas langngè'. Bilâ sè posa'a? Pon ngala' tèmbhâ maghi ojhân dherres, wah, masa nèka. Bilâ sè posa'a? Satengnga arè belum tanto posa, sampèyan. Jhâ' ghun tas, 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 tas. Kèng mon nèng nèka, nèng è petalangan sampèyan. Satengnga jhâm posa. Ngartè? Itu guru. Dhâddhi ka'dinto orèng paparèng Allah ka'dinto para rabu tidak akan pernah sampai kepada murid, ta' kèra bhâkal possa. Maka ka'dinto mè' Nabi ta' lèbât guru. Mangkana è dâlem Al-Qur'an, mon maso'a ka roma lèbât labângnga, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Dhâddhi mon maso'a ka roma, kodhu lèbât labâng. Jhâ' pon ulama, apa pemaknaan pemahaman itu? Salah satunya adalah mon ajhâr èlmo lèbât guru. Jhâ' ka Google. Google nèka mon ka guru, aghâbây tamba'an bhâi. Tambahan informasi, monggo. Tapi kalau prinsip keilmuan, jangan. Dhâggi' pamahan min bân-srombân, ya. Bâjeng nganggep wali ghi' ghu-lagghu. Hah? Mangkèn nèka bânnya' mangkèn. Lima wali ghi' ghu-lagghu. Wali nèka ta' osa omomaghi, wali nèka pangkat dâri Allah sè dirahasiakan oleh Allah. Èngghi, titel al-arif billah itu tidak bisa didapat dari dunia akademik. Ka'dissa' tadâ' sakola'na, kèng kasemma'anna atè ka Allah bân ka Rasulullah ka'dinto pas andi' titel al-arif billah. Èpangghi Nabi la ampon wafat. Mon ghi' odi', mon ta' bisa, kè. Mon la wafat èpangghi, Pak. Karena orèng jân wafat ka'dinto karomana jân peddhâng. Dhâddhi orèng ka'dinto mènabi ampon wafat, karomana jân peddhâng. Manhaj kita begitu. Jelas, sih? Jân peddhâng. Dhâddhi èpangghini orèng pardu ta' pardu ka Allah ka'dinto bilâ ampon lastarè sobung omor. Karena hidup itu memang tidak sederhana. "Innamal mar'u hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a." Seseorang itu akan menjadi bahan cerita setelah dia mati. Maka jadilah kamu menjadi bahan cerita yang baik bagi orang yang memperhatikan. Èsaksè'è bhâghus itu tidak semudah membalik telapak tangan. Kaprana mènabi sobung bâdâ orèng sobung omor, kèyaè pas sambutan è tah kobhurân. Nyo'onnaghi saporana almarhum èngghi, èngghi. Ngene, wah. Ngene iki. Sampèyan mah ngoca', "Nèka torè saksè'èn, nèka almarhum nèka orèng bhâghus napa orèng jhubâ'?" "Bhâghus." "Mana Muhammad?" Molè. Arè padâ kandhâ'ân. Ngoca' sanèka. Bârâmma, kakè ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus. Ta' tomerrè. Apa tang di? 30 tè serra jâ. Hah? Kanjeng Nabi neng dâlem sèttong hadis kan adhâbu, "La tasubbul amwat." Sènga' jhâ' ca'-ngoca'è orèng matè. "Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu." Orèng matè jârèya la bâdâ sè ngurus, jârèya la kakè jhâ' ro'-noro'. Tapè ta' bisa, kèng ghâliyâ, kè. Roma kèla ghus-bhâghus, dhi-budhina ta' bhâghus kèya dhi-budhina. Arè lambâ' pèlak kangko' rè. Arapa? Tang sapè pernah tolong bân rè lambâ'. Bânnè pèlak ngèco' jârèya. Ta' bisa, tan. Berrâ' orèng nalèkana matè, pas orèng nangès, ra. Aduh, ya Allah, mana semua, aduh, ma' semua omor. Èman, berrâ' sasanèka. Anu, ro, Kè Musleh, ro, tadâ' omor. Bilâ? Bâri', kok. Arapa can, kok? Kencing manis, can. Iyâ, kok. Terus apa ora? Ndak apa. Mon nga' ghânèka bânnya'. Tapè orèng ka'dinto para rabu sè pas wafat, pas sampè' orèng nèka nangès, aromasa berrâ', aromasa èman, malarat. Lah, mereka-mereka seperti itu karena memang banyak jasa kepada umat. Ka'dinto apa, napa, ma' dihauli, ayo. Jâ' anapa, ma' èhaul? Karena jasanya jelas. Aberri' sèlènan èlmo ka kaulâ bân ajunan. Pernah mendidik kaulâ bân ajunan. Sehingga kaulâ bân ajunan ndak bisa lepas dari ini. Karena ini mengantarkan, mon tokang pidato nuduwaghi. Tokang pidato nèko nuduwaghi. È ka'dimma dâlem kan, ka dâjâ. Padâ ghi' bâdâ partellon ka bârâ'. Adâ' apa? Ta' ètemmo. La ta' ètemmo jâ' dâ-padâ, ma'. Padâ bân bâji' ghulâ, ghuru. Google Map, ghuru. Ghulâ sekko dipaposang bân Google Map. Belok kiri, jalan buntu, bah, dâ' emma' arèya, kopiya ghulâ. Ghulâ kadhâng kikir kadhibi', dâ' emma' arèya, kopiya ghulâ. Arè orèng pon paposang, jhâ' rèng HP kikir bi' ghulâ, kan ghulâ, berarti kan ghulâ sè ta' bârâs. Kadhâng kan mon ngonjhâng ghulâ orèng kan Sherlock kan. Sherlock, sret, toro' soro ka kiri. Songai, Pak. Dâ' emma' ma' bâdâ rèng nangghâ' pangajiân bâdâ è songai. Tujuan Anda ada di kiri. Kiri di mon ta' kobhurân di sana. Lah, ghuru tokang pidato. Tapi mènabi beliau, terros pengasuh juga, ghellâ' adhâbu, "Kaulâ nèko soro noghuwi mosolla." Ya itu, ngawal itu berarti. Itu ngawal, ngaterraghi. Mon ghellâ' ghulâ kan anu, ponapa? Mon bâdâ kajiân, è ka'dimma panèka? Bâdâ sè ngater. Lah, mon bâdâ sè ngater kan dâpa'. Mangkana bâdâ mufassir sè adhâbu, "Ihdinas siratal mustaqim," bukan tunjukkan kami kepada jalan yang lurus, antarkan kami kepada jalan yang lurus. Bânnè duduwaghi, terraghi. Karena sè onèng kan Allah sè tao sè kamma jhâlân sè loros. Ngartè, Pak? Maka ghellâ' non, mangkèn nèka pas bâdâ reuni. Kèng bi' orèng ngoca' reuni. Èngghi kan? Re itu kembali, uni itu artinya berkumpul. Mangkana èkoca' Uni Soviet. Uni, anu, uni, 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 uni. Ghuru berkumpul. Re kembali, berarti berkumpul kembali. Kan mah bânnya' carèta. Kakè tolos bân sè bilân, oh, yes. Adâ, gagal, gagal. Arapa? Ta' setujui. Dhâddhi bân dimma, no? Aro tang morèd, ro. Kan begitu kan, no? Carèta ollè, ro. Pas bâdâ binè'an, no. Arowa ustad lambâ' sè bengis. Iyâ, rowa. Pagghun kerras coran mowana. Ah. Reuni. Banyak cerita, ndak bisa loh, Pak. Itu dihilangkan ndak bisa. Ajunan ka'dinto kaloppaè ka mondhuk ka'dinto, ta' bisa. Sè carètana bâdâ kanto. Parlo kemmè kita kerrèng. Mangkana ikatan alumni pas bâbâdâ. Yuk kompol. Malè enga' ka ghuru, karena mangkèn ka'dinto bânnya' orèng la ta' enga' ka ghuru. Tadi itu sambutan tadi bilang, "Malè acabis bân sataon." Ghâmpang sampèyan, Pak, mon terro acabis ka kèyaè. Kor toro' dhi' ghulâ nè cespleng. Mongghuwân. Torè mangkè, Pak, taro'na limusin. Nyarè sè cè' lempona. Mennang ghulâ pastè. Sampèyan mon terro acabis terros ka ghuru. Sampèyan mon terro asambung ka ghuru. Sèttong, pottrana apa mondhuk kanto. Salah marè. Ayo, la, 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 ayo. La pamondhuk kanto, la pagghun asambung bân ghuru, nom, ya. Dâri ma polè jhâ' ngèrèm mangana. Lu bâ ta' acabis ka ghuru, dhi. Lerres, èngghi? Ya, mon è pas ta' pamondhuk kanto, jhâu palèng ghun sana dâpa' bâdâ pertemuan nganè, duh, ma' la bangun polè, Kèyaè. Oh, ma' la anu polè. Sanèka ghun jhit mangejjhit ghuru. Ya, sè saè sampèyan kan, karena mangkèn nèka, maaf ya, dari bânnya'an kecanggihan teknologi, semua itu dimudahkan. Contoh, mangkèn nèka lè-mellè la ta' osa entar ka tempat, ta' offline, tapè online, virtual. Mangkèn nèka zamanna COD, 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 COD. Bayar di tempat. Kan mangkèn jân boros karena COD. Dung-tèdungan abâlânjhâ. La dâteng. Bâlânjhâ, la dâteng. Apa sè ta' èjhuwâl mangkèn? Jhâ' kabbhi èjhuwâl. Èngghi, kan? Medianya ada. Kaulâ sè sossa ghu-lagghu para rabu. Makè barokah Fatihah, COD malolo. Online malolo, ta' pernah offline. Ziarah kobhur ghâdhuwâ offline. Sampèyan ngèrèm Fatihah, ghuru nyaman online. Torè, ano, jur-jujuran, jur-jujuran. Mènabi arèng-parèngnga ka sèttong orèng lebbi bhâghus èaterraghi napa èpakèrèm? Ma' tao. Berarti kan offline. Bânnè online. Sampèyan alako bâdâ è Jakarta. Rèng seppona bâdâ è ka'dinto. Èkèrèm, dong, lèbât m-banking. Sret, 1 juta. Sret, 2 juta. Bâ'-bâ'na pas ngoca', "Engko' ghânèka kan bhuto pèssèna malolo, yâ. Jhâ' engko' kerrong ka orèngnga." Enga' nèka bu kobâsa tapangghi, kè? Sakanca'an nèko, bu, ta' nèng poroban napa nèka. Nèka mon èrot-torot, mon tadâ' bâddhân enga' nèka, bâ rèpot sè alako kabhâghusân. Mangkèn alako bhâghusân kodhu disyiarkan, ampon. Yâ pon Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Orèng alako bhâghus mangkèn kodhu disyiarkan. Anapa? Karena maksiat mangkèn disiarkan. Bocah zina mangkèn èsyuting, Pak. Èkèrèm ka media sosial, bhender? Enjâ' omma ta' tao segghut nyongngo'. Biyasa nèka, pon. Ma' ta' lèndhu, wah. Oh, jhâ' kadhâriyâ lakona. Nah, ka'dinto mangkèn disiarkan sudah. Maksiat disiarkan. Masa kebaikan tidak mau disiarkan? Mon ghulâ mangkèn ghellâ' non, bukan tidak setuju. Kèng lebih baik mon can ghulâ, sampèyan, maaf, ghi. Mon asadhâka ka pondhuk sampèyan, la tolès, Ji Mukhtar 3 juta. Ta' osa pas ngoca', "Ini dari hamba Allah 3 juta," gitu. Ta' osa, dan malè bâdâ nas-panasanna ghâruwa. Kan ollè, kan? Apa ca'èpon pakon fastabiqul khairat. Kadhi ponapa Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Umar? Kan jung-ejjungan, Bu. Nyombhâng saponapa Umar? Saparo artana. Tèghâl abdhina nyombhâng sadhâjâ. Kan panas, Bu. Sadhâjâ. Mon èparèksanè Sayyidina Umar sareng Rasulullah, "Adhina napa sampèyan mon aparèng saparo untuk keluargana?" Iki kan ghi' karè saparo. Mon Sayyidina Abu Bakar, "Adhina ponapa ajunan? Ma abqaita ala nafsika wa li ahlik. Ma abqaita li nafsika wa li ahlik." Ajunan adhina ponapa kaangghuy kabhutowanna ajunan bân kalowargana ajunan? Adhina ponapa? Tèghâl, abdhina adhina Allah bân Rasulullah. Kaulâ andi' Allah bân Rasulullah, cokop. Oh. Oh. Saè, saè, mon ètèrowa. Kèng mon ètondhung bân madhâjâ kassa'. Aduh. Adâ bân orèng andi' pèssè 300.000, wah, dâteng orèng mènta sombhângan di masjid. "Napa, Cong?" "Sombhângan, Man." "Ah, sandiri kamma?" "Di Masjid Riyadhus Shalihin." "Wah, jârèya dântè' ghellâ' bi' ghulâ, Cong. Pèssè nèka kaulâ jhât karè 300.000." Nèko sowarghâ nèko. Pon, lè-molè ghusè, Cong. Tako' nyanyana kalowar. Bibi'en kalowar. Kalowar ongghu dâri dâpor. Ghulâ ka pasara. Ah, ma' caca dhunnya malolo. Oh, dâ' remma. Wah, sowarghâ. Oh, ma' bânta sowarghâ ghi' cè' legghuna sampèyan napa? Ghi' buru bâdâ mènta sombhângan, tang pèssè karè 300, bâgi kabbhi bi' engko'. Sowarghâ rè' engko'. Ngoca' sè binè', katol nèka bânnè sowarghâ iku. Bhângkalan nèka bânnè sowarghâ iku. Ghi' bhuto tempe, bhuto tahu nèka. Yang sampèyan mon kabhuru sè maso' sowarghâ, tolè du'aaghi dhuli matè sampèyan. Ya, ya pon ghuru dân kaulâ Kè Zuhri Zaini. Ya, Sayyidina Abu Bakar seperti itu karena imannya sebegitu. Mon bâ'-abâ'na noro' konsep umum bhâi. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa anfiqu mimma razaqnakum." Sabâgiyân bhâi. Coba bâgi kabbhi. Ya, mon èbâgi kabbhi kèng sèpa', ya. Insyaallah. Kèng ta' abit kon mattowana, ya. Langsung, Pak. Balik nama, ya. Allah. Kaulâ mènta tolong, ta' langkong, hubungan emosional antara santrè ka ghuru, sènga' jhâ' sampè' lepas. Ta' langkong. Ta' kèra, anu, ya, apa napa? Ta' kèra molja, ta' kèra saè, odi' nèng masyarakat, mènabi pegghâ' hubunganna bân ghuru. Makè la dhâr dhika nemmon. Uma' tang ghurun ghulâ nganèka, nganèka. Napa ma' sampèyan ma' abhânta ghurun? Itu kan, sè pentèng sampèyan hubungan. Sè pentèng sampèyan pabhâghus hubunganna. Ampon jhâ' mèkkèr kadhi ponapa ghuruna, tapè ta' osa mèkkèrè ghuruna. Mèkkèrè abâ' ka ghuru. Orèng nèka kan bânnya' sè nèka. Lebbi èjhâb mèkkèrè akhlak orèng ka abâ'. Dhinèng abâ' ta' pernah mateppa' akhlak abâ' ka orèng. Kamma sè bhendher. Orèng lakè' omom. Ta' osa mèkkèr dhâri orèng binè' sè kodhu bhâghus ka sampèyan. Tapè orèng lakè' panèka kodhu dhâ' remma sè mèkkèr, dhâ' remma sè lakè' sè bhâghus ka orèng binè'. Mon la èbhâghusin sè binè', pèlak ka sè binè', sè binè' ta' kèra meddhem maghun pèlak ka sè lakè'. Paham? Dâ' remma ghulâ bân sampèyan ca'an terro èhormata orèng, terro orèng pèlaka ka abâ'. Abâ' terro èkapèlakana orèng, mon abâ' dhibi' ta' toman pèlak ka orèng. Ka kamma? Jhâ' ghânèka bâdâ nyamana hukum kausalitas sebab akibat. Eh? Bâ kalimat birru aba'akum tabirrukum abna'ukum apa bukan sebab akibat? Pabhâghus bân ka rèng seppona. Ta' osa soro ana'na bân bhâghus-bhâghus ka bân. Apa bukan sebab akibat? "Man la yarham la yurham." Hadis sahih kan? Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellasi. Apa bukan hukum sebab akibat? Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya, "Anapa Nabi Muhammad nèka ma' èmolod tèttho', bân taonna ta' embu sakalè?" Padahal la sèdhâ la lambâ'-lambâ'. Iyâ, rèng Nabi Muhammad bellas ka ommaddhâ. Dhâddhi, mangka ommaddhâ cinta ka Nabi Muhammad. Bukan begitu. Mon kaulâ bân sampèyan la ta' èjhâb ka orèng, ma' orèng songko èjhâb ka abâ'? Ndak bisa, ya. Impossible. Nonsen, omong kosong. Kalam fadhi ca'na rèng Arab bârâ'. Omong kosong. Nah, mangkèn sampèyan mènabi andi' hubungan emosional bân ghuru, saè. Padâna sanèka, "Abdhina nyo'on syafa'atta Kanjeng Nabi." Ta' langkong Nabi. Iyâ, mon ta' toman adhukung ka Nabi Muhammad, dhu ollè, ya. Sampèyan nyarè kalèbun se-Indonesia. Bânnè kalèbun kanto malolo. Se-Indonesia. Mon sampèyan malolo ghi' pèlèyan ca'-ngoca'èn kalèbun bân ta' toman adhukung, mèlo, iyâ. Ta' mèlo. Makè mèlo modhi. Sampèyan ta' toman adhukung, makè ca'-ngoca'èn. È kamma? Iyâ, mon sè adhukung para rabu, sè adhukung bâ' patè, mèlo kadhâ'. Sampèyan mènta syafa'atta Kanjeng Nabi, terro ècandhâ ka kadhâ' bân Kanjeng Nabi. Dhinèng sampèyan ta' toman maca sholawat, ka kamma? Hah? "Inna aulan nasi bi aktsaruhum, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Sè palèng otamana manossa rè sè semma' ka sèngko' ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat, orèng sè bânnya' maca sholawat. Mon sè bânnya' maca sholawat, ècandhâ kadhâ' ghulâ. Onèng sè nèka Kanjeng Nabi Kè Musleh, sèra'an sè lebur maca sholawat. Ma' dhâddhi sè maca sholawat, jhâ' ka bâto sè pernah ngolok salam Kanjeng Nabi hafal. Riwayat Imam Muslim. "Wallahi inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya min qabli an ub'atsa wa inni la a'rifuhu al-an." Rawahu Muslim. Engko' tao, demi Allah, ko' tao. Dimma'an bâto sè pernah ngolok salam ka ko', ko' molaè ghi' ta' èangkat dhâddhi nabi. Ko' tao. Hafal sampè' satèya ko'. Mon ka bâto hafal, molaè ka rèng katol ta' hafal. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bânnè ana'na Sun Gokong. Mon Sun Gokong kan kalowar dâri bâto. Ghulâ bân sampèyan andi' eppa', ghulâ bân sampèyan andi' embu', ghulâ bân sampèyan andi' alamat, kan begitu kan? Wah, hafal Nabi Muhammad. Dhâddhi candhâ kadhâ' ghulâ. Iyâ, mon ghun sè ta' tao maca sholawat ghulâ, kok modhi, ya, modhi. Modhi. Nabi, isfa' lana. Palèng can malaèkat, pret. Can malaèkat. Mon Nabi ta' kèra sènè. Mon malaèkat nèka kan teggès orèng, bilâ enjâ', enjâ', iyâ, iyâ. Dhu apa kakè lambâ' maca sholawat, ta' maca sholawat, sè minta tolong ka Nabi Muhammad. Dâ' emma'. Hah? Paham? Kesimpulan terakhir. Wah, molèya, malem, pon. Bhunten, wah, ta' abhâjâng hukum, ya. Sènèka, kesimpulan terakhir. Pabânnya' namen bhâghus ka orèng, jhâ' rok-ngèrok ka orèng, maka ketika kita meninggal dunia, pastè èkalèburin bân orèng. Wis, mending pon. Apa ghi' kesimpulan ghi' apa polè? Ka ghuru, pasèpa' empèyan. Empèyan jhâ' ta' osa mèkkèr. Mon dhi' bâdâ kabhutowan kanto, kabbhiyâghin. Napa sè èkabhuto kanto? Korang tana, Kèyaè? Iyâ, ngobângè. Iyâ, bhânto, bânnè, Pak. Mon ta' la bhender. Korang tana, Kèyaè? Iyâ, ngobângè, Kèyaè. Iyâ, ko' ghi' ta' andi' pèssè, ka'dinto andi' abdhina 10 ghâllu. Garis-laris nèka. Kabâlâ, Kè, jhâ' abdhina anu, 10, sanèka. Yâ, Sènal lè nyombang 10 orèng anu tana. Huh, kadhâ' Sènal 10, masa' kangko' pas ta' 15. Yâ. Ta' osa ngoca' hamba Allah, tan. Malè orèng la pas noro' kabbhi, di-budina takompol pèssè 100 bellè tana polè. Begitu, Kè. Hah? Peradaban itu bisa berdiri bila bâdâ ghuru ngajhârin hikmatus syuyukh, himmatus syabab, dâ'-ngodâ'na ngajhiyâ. Terros, napa? Amwalul Aghniya, artana orèng sè soghi. Nèka burut. Hebat madrasah nèka. Tong, ghuruna morok, sè dâ-ngodâ, bhâjjheng sè ngajhiyâ. Tello', sè ghi-soghi, bhâjjheng sè nyombhângnga. La ghâghâ nèka. Mon ta' nyombhângnga, sè bâgiyân ghi-soghi, du'aaghi kèyaèna, ter soghiyâ. Ghulâ è compo' santrè 700, ghulâ ta' mènta sombhângan, makè lèma buyân ta' mènta sombhângan, èdhâ'âri bi' ghulâ, ngabi' 2 kintal saarè. Kan la tao pangakan santrè. Anu, nyellet. Ta' ètanèng bân ghulâ, ta' èbâghi tanèng. Ka binè, la, la jhâ' tanèng, la torot. Anapa makè Musleh? Anapa sampèyan ma' gratis? Apa tidak mendidik? Ghulâ balas dendam. Ghulâ lambâ' 10 taon ta' èkèrèm bân eppa' bân embu'. Lapar. Jhâ' 10 taon ghulâ mondhuk ta' èkèrèm. Lapar. Kodhu athok-thok labâng, amessa' nèng kanca buru èberri' ngampong. Lapar. 10 taon, mah. Dhâddhi ghulâ lambâ' bâ' ngoca', "Demi Allah, ko' balas dendam ghulâ, ko'. Ko' dhâr andi' santrè. Te' pamajâr. Balas dendam." Kèng ma' jân bânnya' santrè. Asal 350, ghulâ la bâk anu, la bâk ngètèng. Mangkèn la 700. Adhu, ana'. Arèya. Arè mon terros, rè. Tapè ghulâ lem pèkkèr, "Dhâr mambu bismillah," jân ghulâ. "Dhâr mambu bismillah." Kèng ghulâ, anu, ada pengalaman spiritual, ya. Pengalaman spiritual. Napa? Dhâddhi hadis bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, ongghuwân. Bi' ghulâ, wah, mon ghun ngambuwâghi dâri panggung ka panggung, ka emma', apa? Sè mellèya tanana, pembangunan madrasana, bâjârna ghuruna, dhâ'âr santrèna. Ha. Èjhuwâl makè orèng è jhâlân. Kèng ma' bisa can ghulâ. Ai, kènè' binè', ma' bisa, ta'? Ta' èngghi ma' bisa, ta' èngghi. Ya bhunten, nèng. Bhunten, ta' dâlâ aotang enten. Jhujhâ' 2 kintal. Nèka palèng konjhângan, bâdâ rèng 1000 nè. Korang lebbi èngghi. Èngghi. Ghi' bânnya'an è compo', mon du kalè kan ta' rèng 1400. Adâ' rèya. Lebur, ya, lebur. Kèng can ghulâ, dina. Anu, kèng-mancèng dâri wali santri sè bâgiyân ghi-soghi. Wali santri sè bâgiyân ghi-soghi, no. Masa' tadâ' dus-todusna kan sini. Oh, èngghi. Ah, nèka. Bâdâ è masjid. Torè. Nas-panasan, torè. Nas-panasan. Mangkèn Nurul Soleh bâdâ è masjid. Ngèrèng, sombong. Kèyaè wa' dâlâ ausul. Kan lè temmo jâ' santrèna ta' patèjâ. Wa' la molè, yâ, rowa. Aro, polana bâdâ masjid èbângon, molè, Pak. Arè. Survei membuktikan, molè, Pak. La, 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 molè, yo, kasè, yo. Ah, molè, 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 molè. Pon, nyaman. Oke. Dhuli, sè panas molè, lè, molè. Aro, anè, kan. Ghuru kan mèkkèr, ghuru. Oh, èpanyombong marèna. Bombong kita èpakaluwaran, molè, Pak. Ghi' buru. Mon ghi' tadâ', anu, gara-gara bâdâ sombongan, wa' ngoca', "Lanjut," èko. Kan bâdâ sombongan molè. Ya, inilah keadaan hari ini, tentang itulah profil santri zaman ini, zaman now. On, sakalè to. Rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Ngèrèng mènabi kèng anu panjhennengngan, mènabi kèng narè'a sombongan, narè' sombongan. Anu, kabâlâ ka ikatan alumni, tarè' ngènè. Anu, soro nyombang, malar moghâ dhâr dhuliyâ marè masjidda. Kèng masjid panèka ta' dhuli marè, mon ghun èduwâi, dimma. Makè maca'aghi rotib, dimma, tama. Ya sombong, rotib, sombong. Ah, sanèka. Sakalè to, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, korang bân langkong nyo'on sapora. Saporana èngghi, mandhâr salamet sadhâjâ. Tempat-tempat yang kita tempati dhâr salamet dari bencana alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha, min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha, wa min syarri sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha, min syarril waba wal afat wal ahad wa asbahiha, min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut wa syayatini wa kaidiha, wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masaibi mukhtalifatiha, wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah bi jahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'na wa ma talawna wa ma amilna minal a'malis shalihat fi hadhihi sa'ah hadiyatan wasilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa nuhdi thawaba dzalika ila hadratil marhum Kiai Haji Abdullah Nawawi wa Nyai Hajjah Salihah wa jami'i usuli usulihima. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wasi' madkhalahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma ij'al dzurriyyatihim minal ulama'is shalihin al mujtahidin al amilin al muwaffaqin lil khairat al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim al faizin bi sa'adatid darain az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir